Fanoanoa e, fanoa le loto e, fai mai ua tena tonu mai pea i le fono e. Fanoanoa e, fanoa le loto e, fai mai ua tena tonu mai pea i le fono. Tulouna Samoa lou atunuu pele mai o mauga iti i mauga tetele nuunuu atu o paia mousai o laueleele ae Samoa se i tulai mai tatou faamua le faafetai i le Atua ma lana pule na aumai e saoloto ai. E faatuatua i le Atua Samoa tasi ai loa ai taua e le lalolagi. Ua malie o ua malie malo lau pule lea ua tini pao. Faamoemoe pe le Atua sili e fano ai le fili. Le aiga sa Malietoa, faapea oe le sa Tupua, malo le tau, malo le faiva, mo se manuia. Tumua e ma pule ono, faapele la Samoa i fafo, mau pele to'ovae ma le tofa, e malu ai afa. Auē. E faatuatua i le Atua Samoa tasi, ai loa ai taua e le lalolagi. Ua malie o ua malie malo, lau pule lea ua tini pao. Faamoemoe pe le Atua sili e fano ai le fili. Tupulaga i Samoa ala mai, saili ane ia so tatou ai, i le manuia o lo o faatali mai, e te saoloto ai. Lou taiala o le lanu munu, le toto maligi ina ia mautu. Samoa nei ma taeao ia taunuu. Samoa, Samoa e, fai sau faatatau, toe liuliu ane o le tofa mo se lumanai o nai fanau. Samoa oe o lau pele, lau fua matalaua momo ai pe au o le vasa. Auē, e faatuatua i le Atua Samoa tasi, ai loa ai taua e le lalolagi. Ua malie o ua malie malo, lau pule lea ua tini pao. Faamoemoe pe le Atua sili e fano ai le fili. Fanoanoa e, fanoa le loto e, fai mai ua tena tonu mai pea i le fono e. Fanoanoa e, fanoa le loto e, fai mai ua tena tonu mai pea i le fono. Le au taua le Atua alalala, Samoa mo Samoa lou tulaga. Ia, e faatalofa atu le tatou vaega foi o le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Ia o lea foi ua toai taunuu le tatou live i Niniva ma Punialavaa. Ia, o malae e tausi e le lauga Saleupolu. Ia, o lea ua silasila mai le tatou atunuu. Ia, matagofie le faamoemoe i lenei aso. Tausagi mai o le tatou atunuu, e le gata i le tatou atunuu, ia o le tatou itumalo. Faaalia le agaga fiafia i lenei aso i le afifio mai o le tatou itumalo. E ofo alofa ma faatalofa atu le tatou polokalame, o fea lava se tafa o le lalolagi o maua mai ai le faasalalauga. Ia mo le silafia e toe faamanatu atu foi, ia o le itula e 1:30 lea ua toe tuu i ai le tatou feiloaiga, ia ona o ni tulaga le maalofia. A o le vaega o lenei aso, e matou te faatalofa atu i eleele o le tatou nuu i Vailele nei, ia, i le mea e afio ai le Afioga i le Falefia o Alii, le Maopu ma le Gataiala, afio le Matua, ia alaalatai Nofoa ma le Tuanofoa, ia, tausi e le la toalua, le Fau ma Tupuanai, ia ae pola puipui e le fetalaiga ia Saleupolu. Ia o lenei vala vaega o le aso, ia lea ua tausagi. Ah, Julie, come. Lea ua matou faatasi nei ma se tasi o sui o le matou itumalo. Ah, tasi nei o au uo lea e alu ma advertise le matou Vaega Faaupufai. Pei ona malie foi i le faafofoga, e taua i le vaega lenei, e taua tagata uma. Ah, tasi la lea o tuafafine, ia, o se tuafafine ia te au. Ia, o lea o le a, Julia, malo le soifua. Malo lava le soifua, maua le lagi mama nei taeao Samoa. Ia, se i fai sau faamatalaga Julia, tusa ai foi ma lau support i le aso, aua le faamoemoe a le tatou Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lea e te palota i le tatou Vaega Faaupufai? Ia, o lea lava ma le faaaloalo, o le se palota i le Faaupufai Samoa. I, le Faatuatua i le Atua. Faatuatua i le Atua. Ai te le o palota i le HRPP? Leai. Se i fai sau tala, e ma, o le a le mea lea na e palota i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi? Ona e manaia e maua ai tupe a sa matou nei mama'i ma tagata nei matutua. E ke iloa lea la ave le faamuamua ia a tatou Vaega Faaupufai e le gata i tagata matutua, ia a o outou tagata mama'i. Ia, ia ua lea lava. Ua e fiafia la e te sau e support tatou faamoemoe i le aso? Ia, ua lea lava. Se ia fai sau tala o lea e faafofoga mai le paia o le tatou nuu e le gata i Samoa nei, a o atunuu mamao. Ah. Ia, Lauliie ma le faafofogaaga, ia, lea ua mua i malae le mea i Matautusa. Ia, o lea ua malo lava Samoa nei faalogologo mai le atunuu atoa. O lea lava e faapea ona vevela le la i nei Vailele. Sao lelei. E faapea ona. Ia oe, o le toatele o le mamalu o le atunuu, la e fai mai, usu sau pese. E maua lau tupe. Ia, se i usuga la se ka pese e kakala i le tatou faamoemoe. Ali, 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 e va mai ai le musika. Fai mai ai sau fuafuaga, o loo mai moa mai a le au faamaimai paki mai a sau ka li ali ali. Ia, patipati mai tatou, ia lena, tasi o tuafafine, soso mai i Tulia, tasi o tuafafine o lo o faapena, ia ona tuleia foi le tatou Vaega Faaupufai, lea foi na maua i luga o upega tafailagi, ia, o le tuafafine o lo o alu lava ma viivii le tatou Vaega Faaupufai, a, faafetai mo lou taimi ae afio e sue sou avanoa i totonu, a, ia lena, na ua faafofoga le tatou atunuu. Pei ona talanoa i le taimi ua fano, e taua tagata uma, ioe, ia o le tatou vaega lenei, ia e, o lo o faatasi atu foi ia ma le isi, ia lea ua, ah, lea ua tou silasila mai, o lou suatau lea, lea ua teu e fai ma sui o le tatou itumalo, ia e tamoemoe foi i totonu o le fale ma, ah, ia se i fai sau tala. Malo le, mo le vanga. Ako lou aulelei ia. E ese lou aulelei foi a lenei taeao. Ao, ioe. Ia, malo le soifua ma le lagi mama i lenei vaega o le aso, a e maimoa mai i lenei vaega o le aso ia i le polokalame foi a le LNS, ia aua foi le faatalitaliga foi ma le taimi e toai taunuu ai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, matou te faatalofa ma ofo alofa atu i lenei vaega o le aso i lau maimoa mai. Ia, piki se mea aoga i lenei vaiaso. A ia fua. Aua ne i galo. E ala ona e maua nei faasalalauga i luga o le tatou upega tafailagi. Like and share le tatou polokalame. Ah. O le a sau silasila i le lolofi mai o le tatou itumalo. Ia, o ia fua, leaga lea sa ou tonu i le fale, a. Tautia. Fai se kumu, a, e le o lava nofoa. O lea e tau talosaga atu i le susuga i le alii pule ma lau fetalaiga, e le o lava nofoa, mai nisi nofoa. Ia, mai ngā ia le mamalu foi o le alo ma tama fanau foi a le Vaimauga 1 faapea foi le afioaga o Laulii, Letogo, Vailele ma Fagalii. Ia o se vaaiga lea i le tulaga o lo o i ai le maota foi o galuega i inei i Vailele, le Ekalesia Katoliko Roma i Vailele. Ia ua faatumulia le tonu o le maota, ia faapea foi ia fafo nei i le i le maota mai fafo, ia faapea foi le malumalusa o le Ekalesia ia ua faatumulia. O lo o agai mai pea le mamalu o le atunuu. Foa. Ia, lea ua, lea ua ma faatasi ma se tasi o tina. O ai le suafa tina? O Aimiti Sepuloni. Oi, fea se afioaga e te afio mai? Vailele. Oi, ia faafetai, ia o le afioga ia Eliganoa. Ia, faatalofa atu, ia o le, se i fai sau tala, o le a se, se fiafiaga ia te oe, vaai ua faatumulia le tatou itumalo e tusa ai foi. Ia, ia. O le mea lea e i ai, ua tutusa uma paki na ou au, na ou au tilotilo i ai. E leai se paki e le kumukumu ai tagata. Ia, a o le tagata ia, o lona ia loto malie. Fia le soifu, le matua o le soifua? Ua fiku oi ua fiku fiku. Ui sole. E o oe la lea e te faamanuiaina i le tatou faamanuiaga e 500 agai i luga, a? Oh, manaia le E tai, e tai 250 i le vaiaso, i le lua vaiaso. Lua vaiaso, oi e leai se mea oi e manaia foliga. E ao lava fesili foi i le tina, po o ai sa, po o ai le taitai foi, aua e tolu taitai lea i le taimi nei, po o ai le taitai e fiafia ai foi. O ai lau taitai? Se i fai O lau taitai lea i ai, o le taitai ia leaga o au, ia e i ai si ou tuagage lea e alu i le palota, a pei o le mea lena lea. Ou te sau lava e support. Oi e te faiva ia Laauli, a? Ia, ou te faiva ia Laauli o le mea lena. Ia e na i ai lou... Pe te fiafia uma i sui tauva i... Ou te fiafia uma i sui tauva nei e tolu, a, e tolu. Ia, matua ou fiafia. O le a la se fautuaga a oe i le tina foi i le mamalu o le atunuu aua le faasauni atu i le palota? O lau fautuaga lava ia, palota lava le tagata ia i luga ia loto fuki ifo. Ae aua ne i faapea e avatu le tupe ona alu ai loa lea e palota ai. A o le mea ia loto fuki ifo lava i le tagata ia e palota ai ia. Po o le FAST, po o le HRPP, ia po o le, le a le isi igoa lena e i ai? Ia, o le SAP. Ia, o le mea lena, ia o lau lava filifiliga ia ou te, ou te lelei ai, ou te leaga ai foi i lau filifiliga. O le agaga faafetai, faafetai ia oe le tina matua e tusa ai foi ma le taimi i luga o le tatou polokalame. Ia lena ua e silasila mai, o i latou tonu lava ia, ia e aoga ai le tatou faaanavatau lea, o i latou i luga atu o le 60 faasolo agai i luga, lea e faamanuiaina i le 500, 250 i le lua vaiaso. O ina e faalua ona tala, a. Ae faafetai tele tinā mo lou avanoa. Ia, afio atu loa i totonu o le Maota, se i tau sue se laga ua fai si tumu. A. Manuia lau faafofoga. Ia lena, ua maimoa mai le tatou atunuu. Ia, pei ona silasila atu Liologa i le tausagi mai o le tatou atunuu. A. E ese foi le lagona foi o lenei aso a, e moni ai upu foi lele fai le itumalo foi lea lau Falealili a, ia ua lagona foi le fia Falealili fua a, i lagona faapenei. E i ai le tagata foi lele na ese lona mafaufau i le la vaiaso ua tuanai atu a, ae i le ua tupu nei le mea i le aso lenei a, o le lagona lena lea ua vaai i tagata foi ua sagisagi mai lenei vaega o le aso. O le fiafiaga ia te au, e le gata i le afifio mai foi aua le tatou nuu i Fagalii, le paia aua Alalatama ma Tuisuga le Taua ma Lumanivae, ia ae tainane foi o faautaga ia Pulemagafa ma le Faiga, ia ma upu ia te oe Saleupolu. Ia a o le tausagi mai foi a tatou i Fusi ma Fanuatanu, a, vaai lava ma le fiafia i le tausagi mai o le tatou nuu. Foi lea i tagata foi ua pulapula lagoto le soifua, a, a o i latou foi le fanau, a, ese le fiafia o nai fanau foi lele le auai mai foi i lenei vaega o le aso. Ia lena, o lau moe, lea o le a faasolosolo atu le tatou camera, o le a pue mai le tatou auvalaaulia e le gata i fafo, o totonu, ia o le a taumafai foi le tatou Vaega Faaupufai, ia ma le tatou polokalame, ia e otooto atu nisi o le mamalu o le aofia ua afio mai ma tala mai aao e maua se lipoti, ia a o se tofa foi e tusa ai foi ma le faamoemoe. A o le taimi lenei, ia, ta savalivali faapea, a, ia lelei, ia manuia le faasausauga. Yeah. Ia. Ia, test, ia lena. E toe faatalofa atu i lenei vaega o le tatou polokalame, ia, o le taimi nei, ua fai lava si vevela o le la ia matou i Samoa. Ae fia faatalofa atu i nisi o le tatou aofia le faatasi mai le tatou live. Faatalofa atu i le tuafafine ia Sina mafuta mai Aukilani, Niu Sila, Toleafoa Ioapo, Luisa Afaese, ai, gaga'i lea e makamaka aku. Malo lava mo le tatou live watching from New Zealand. Faafetai Sina, Akenese, Motu Apuaa, Dennis, Ropati, manuia lou faamoemoe tala lelei pauga. Faafetai le mafuta mai. Lucia Afaese, Mema F Sua is watching from Hawaii. Ia, e i ai nisi o tatou le matamata mai e le gata i Hawaii, o Amerika, Ausetalia ma so o se tafa o lenei lalolagi, e matou te faatalofa. Faailoa mai lau polokalame, po o fea le te maua mai ai tatou faasalalauga i le taimi lenei. Ia pei ona e silafia, o lea e te silasila mai i tua atu o au, matuai lolofi mai le tatou itumalo, e le gata i le tatou itumalo, ia a o le tatou aulagolago o le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E faatalofa atu ai la ia Lucia Faese, faamaopoopo lelei le auvae. Fast Forever, Sanerivi, Arthur Star Wars, malo faafetai le mafuta mai. Eseta Tauiliili Seiuli, fiafia e matamata atu si tatou nuu pele aulelei o Vailele, faatalofa atu. Elisa Sani, faafetai. Puao Lui Fitu, faafetai ma share, faafetai lava. Avalisa Faamoe Leota, manuia le faamoemoe talalelei pauga, faafetai. Mema F Sua, Luisa Afaese e mafai na aveese lou le mafaufau. Aua le popole tatou, a. E pei lava ona fai atu, o le tama a le tagata e fafaga i upu ma tala, a o le tama a le manu e fafaga i funa o laau. E tatou te, e pei ona avatu le fautuaga a le tatou live foi ma le tatou polokalame, tautuaga le tatou gagana. Ioe, afai lava e te silafia o le tatou live e le mo oe, ia o lo o avanoa lava isi tatou live e te afio i ai. Enjoy lou taimi ma, a o le live lenei, e silafia le tatou au maimoa ma le tatou au lagolago, o le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia o le ala lena ma le faamoemoe. Ia, faatalofa atu Puao 227, good luck, talalelei pauga, faafetai. Faatalofa atu le uso ia Gaulua ma le paia o le aiga mafuta mai Auai. Faafetai le mafuta mai uso, le fetalaiga ia Fata Faitala, uso e taunuu mai le fast ua malamalama le lavakau i le failoa tagata. Oia, ia sao lelei oe uso. Peteru Asani, faafetai le mafuta mai uso. Lucia Afaese, Mema F Sua, e le pai. Aua le popole tatou. Faatalofa atu le fetalaiga ia Oloaga, Samoa na galo Tualima, ia faafetai le mafuta mai uso, mafuta mai Niu Sila, faafetai lava. E a sau vaai i le uso taua lea ua, a, o le agai sao lava le mea, a. E seta tauiliili Seiuli watching from far North Queensland, a, faafetai le mafuta mai. Teo Matavui and Sophia Samoa, manuia le faamoemoe i lo tatou itumalo, aemaise lau Afioga Teo Matavui, pauga talalelei. Matou tapuai atu i lenei aso, manuia ou faiva, malo faafetai. Ia, vaa tau mai lelei Tui Samoa, faatalofa atu Pesa Toaitiiti, malo uso, malo mo le live watching from Australia, faafetai le mafuta mai. Taito Peteru Faaoloaga, soifua manuia, Melbourne, Australia, faafetai le mafuta mai. O le agaga faafetai a lenei vaega o le aso. Tele o le tatou atunuu o lo o tausagi mai luga o peau galugalu o le ea, ia i le faamoemoe o le tatou itumalo i lenei aso. Faafetai i le afioga ia Leota Aaron, mafuta mai Brisbane, Australia. Faafetai uso le mafuta mai. JLJ, manuia le lua polokalame, ia maua lua avanoa e taitai fono Laauli ia, ia o lo o taumafai tatou live ia ona o le taimi nei e fai lava si tight o le tatou polokalame ma le afioga i le Taitaifono. Ae sau lava se taimi maua se tatou avanoa ma se tatou laolao, ia maua foi se tatou feiloaiga ma le afioga i le Taitaifono. Teo Matavui Simona Lafulafu, uso faasolo aku le camera i le au valaaulia e iloa atu ai le leo i le, ia faafetai. O lea o le a oo i ai, ae o le toe foi mai o le tatou polokalame, se i avatu le agaga faafetai ia tatou le mafuta mai luga o peau galugalu o le ea. Fea lava se tafa o itu o fa o le lalolagi, faafetai le mafuta mai. Peteru, Peteru, faafetai le mafuta mai. Rowan Tupuaputa, faafetai le mafuta mai. Luisa Afaese, faafetai. Tai Lafaele, mafuta mai Niu Sila, faafetai uso, faafetai le mafuta mai. Mel Lusa, Leiataua, talofa mai Vailele aiga. Ok, faafetai le mafuta mai. Kalolo Nonu, faatalofa atu uso, faafetai le mafuta mai Australia, Melbourne, Australia, faafetai uso le mafuta mai. Ioe, i le silasila mai a le tatou atunuu i lenei vaega o le aso, manaia o le tau, tau pati mai a le tatou atunuu. E le gata i tatou itumalo mai lava i Fusi ma Fanuatanu i le mea e afio ai le Sao Faapito ma ona alo, le matua ma le aiga paia ia Salevalasi, Pola Puipui e Tuisamau mai Tuala. Lea foi ua vaai ua faamalosi mai le tatou nuu i le Togo. Ia aua le afio o le Afioga i le Tuiaupupu, ia le Teialii ma Usoalii ma alo o le Malietoa, le matua, ia e tausi e le lauga a Fuatimau ma malu le taua, ia ma le upu ia te oe Tuisamau. Ia e faapena foi le tatou nuu i nei i Vailele, ioe, le afio o Leoloa, ia le Maopu ma le fale, falefia o Alii ma le Maopu ma le Gataiala, ia tua, le Nofoa ma le Tuanofoa, ia tausi e lau fetalaiga le Fau ma Tupuanai, ia mamalu lava lea aua Saleupolu. E le gata foi i lea o le tatou nuu i Fagalii i le afio aua la, la le Tama, Tuisuga le Taua ma Lumalevae, ia faautautaga aua Pulemagafa ma le Faiga, ia paia lava lea aua Saleupolu. Ia o lea ua popo i nei i le malae i Niniva ma Pulealavaa, ia ua faavaaia le tausagi mai a le tatou itumalo. E le gata i lea, o tatou o supporters a le tatou Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea la ua matou faatasi nisi o tamalii o failauga e ese le aulelei, aulelei o lenei itumalo. Tailo ai i isi itumalo, ae ou te faamaualuga au i lou itumalo e savavali, e i ai le upu a le toeaina o le matou nuu fai mai, e savavali mai lava tamaiti o tamaiti Amerita tamaiti. Ia, e toe faatalofa atu ai la i nisi o tatou o lo o maua mai tatou faasalalauga o lenei vaavae, Sione MJ Poleta, faatalofa atu. Ava Faatupu Amani, faatalofa atu i Vasa, Rose Va, malo le faamaopoopo, matamata atu i Ausetalia. Ia, le afioga i Faatupunuu Amituanai, faatalofa atu, faatalofa atu i lau tofa Afoa, faapea le auvaa, manuia le faamoemoe o si o tatou itumalo. Faafetai mo le lagolago Puialii i si o tatou nuu, faatalofa tele atu. Faafetai. Pesa Toaitiiti, faafetai le mafuta mai. Petesa Tuliloa Baselio, Mel Lusa Leiataua, faafetai le mafuta mai. Seumanu Perth Lee, faafetai. Vas Terry from Sydney, Australia, faafetai le mafuta mai. Sita le Malama, manuia le faamoemoe talalelei pauga, faafetai. Yeah, for those of you who are non-speaking Samoa, we want to welcome you to our beautiful village of Vailele. So we say, we want to say hello, hello and talofa lava. Yeah, we are live here from Vailele to support of our Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. So we want to say hello and faafetai tele lava for your time. Don't forget to like and subscribe our live, yeah, to help our program to be continue to bring you more what's going to happen to our Samoa and also our itumalo and our village. Faafetai le mafuta mai. Yeah. Afoa Filemu Samuelu, talofa le aiga Fast Party i Laulii. Manuia le faamoemoe matamata atu i North, Palmerston North. Le uso ia Lima Tuigamala, watching from Melbourne, Australia, nuu o Fagalii. Faafetai le mafuta mai. Petesa Tuliloa, faafetai le masui, ia le faletua o Leota, mafuta mai ma le aiga i Otara, faafetai le mafuta mai. Loluama Felice Samoa, faafetai. Mel Lusa Leiataua, Vailoa Samu, faafetai. Tufine Lafaele Tafaese Sagato, malo lava. Maureen Aloimata Elekana, faafetai le Eli Elisara, faafetai uso. Tiaoa, faafetai le mafuta mai. Ia, Vai Leo Poamo, faafetai uso mafuta mai Wellington, faafetai le mafuta mai. Queen Fitu Selota, malo uncle, ia le mafuka aku i Las Vegas. Fai faalelei le gakalagoa a e gofogofo ma faakau le aisa i laulii e fai mai. Ia, sao ai ae pa ai loa ma le ala. Suaniu, le afioga ia Leota Suaniu, Simiti, Auvaa, mafuta mai ma le aiga i Melbourne, Australia. Faatalofa atu i lau afioga Salevalasi, faafetai le mafuta mai. Ia, fetalaiga ia Fata Faitala, mafuta mai Niu Sila ma le aiga, faafetai le mafuta mai. Lita Elekana, manuia le faamoemoe Fast Forever, mafuta atu i Melbourne, Australia. Teo Lafulafu Aiang, faafetai Teo, Malo lava Afoa ma Oloaga faamaopoopo, faafetai le mafuta mai. Peteri Asani, faalofa atu i susuga i fa, ia le gata i lea, faatalofa atu i faafeagaiga totofi a le tatou, le gata i Samoa nei ae o atunuu mamao. Fea lava se tafa o lenei lalolagi o lo o no faanonomanu aua le Atua ma le finagalo, aua le tauasuina o le vai o le ola, e le gata i totonu o le Ekalesia, a o nuu ma afioaga. E faatalofa atu ia le paia ma le mamalu, ia ae ou te iloa e alu le taimi o ou taumafai e tau oka. Faafetai tele lava i le paia ma le mamalu o le tatou aofia o lo o mafuta mai i le taimi lenei. Vale Sione MJ Poleta, talofa atu, malo, faafetai. Tuliloa Malaga, faafetai, manuia le faamoemoe. Ivana Sui, Pesa Toaititi, faatalofa atu. E faatalofa atu foi i le uso, ia po o le susuga i le faafeagaiga ia Tavita Taito ma le aiga o mafuta mai Papatoe, Niu Sila, faafetai le mafuta mai. Fareni Ivaga Sapani, ia makamaka aku i Seattle, faafetai uso le mafuta mai. Ia, Tautu Falenaoti, oi, talofa sis, faafetai le mafuta mai, mafuta mai Melbourne, Australia, faafetai lava le mafuta mai. Siitia Lua, manuia lou faamoemoe, pauga talalelei, faafetai. Kolelio Isaia, faafetai le mafuta mai. Ia, faafetai Lisa, faafetai. Fale Faaupega, faafetai le mafuta mai. Sarah Tautua Marina, faafetai le mafuta mai. Jack Jack, faafetai lava mo le live, matamata atu i le falepuipui i Aukilani. E faatalofa atu foi i le auuso o lo o faamamafuta mai i le tatou toese i Aukilani, ia malo le soifua ma le lagi e mama. Malo foi le onosai i le toliga o faasalaga. Matai'a Tuiafiso, faafetai le mafuta mai. Ia, le tofine ia Sina Alam, Vaimauga 1, please, palota ma le tatou sui. Ia, faafetai, faafetai mo le comments. Lomi, Loni Paulo, faafetai le mafuta mai. Rasela Fiu Tuivasa le Uea, faafetai. Konelio Isaia, o, e omai loa i luga ma maukama pese, faatalofa atu le uso. Malo Palauli, Stau Mataafa, faafetai le mafuta mai uso. Maureen ma le pe o le kelifogi. Ia, lena, le mamalu o le tatou atunuu o lo o tausagi mai ona o le tatou faamoemoe. Ia, ae mo le silafia, o lea foi e i ai nai tamalii o le tatou, e le gata tatou itumalo, o lea matou te mafuta, se soso mai alii lau afioga alii Salevalasi, o maua alii le toeaina alii i le tatou live. Ia, e fesili atu ai foi i lau fetalaiga po o lau afioga foi Salevalasi, le a sou iloa i ai i lenei aso ma le tatou faamoemoe, le tausagi mai a le tatou atunuu? Se i fai sau tala. E lelei lava le tatou faaali o le laufofoga fiafia. O fea e agai i ai, ae ia agai mai pea ia tatou, ia faaali le laufofoga fiafia. O le tatou aiga o lo o faapena ona taupati mai, tatou te opogi le tatou sui. E faapena, ou te talitonu foi e faapena foi le toatele o le mamalu lea o lo o aofia nei, o lo o latou lagolago i le tatou sui o lo o faapena ona tatou taumafai nei i ai. Ia o le ala atu lena i le maave eseese o lo o faapena ona matou faatasi nei. E ui lava e le i amataina le polokalame, a o lea ua matou vaai i le faatumulia o lenei laueleele i Vailele nei, ia, talitonu lava o lea e omai ma le amiotonu. A tatou galulue ma le amiotonu, o le mea sili lena. Pau lava lena o le mea e fia silasila i ai le Atua, o le sau ma le amiotonu. Ia. Malo, malo faafetai i lau Afioga. O lea ou te vaai atu i luga o le tatou upega tafailagi, o lea e fai mai, o tagata na e o atu mamata tioata, na e lalafi. A. O lea foi e fai lau maka, a, ae, ae, e lelei, e fai ma, e lelei le fai ma faaali foi lea foliga. E aua ne i e lafi ai. A. Ea. Ioe. Ia mo le silafia foi e le tatou, a, le paia o le atunuu o lo o mafuta mai. A. E, aua e eseese ia tulaga e ala ai ona faaaoga e tagata mea ia o mata. A, aua o le isi fai mai, ia leaga la e lele, a, la e i luga le tamaloa, a, a, e, e, e leai. Ae manatua la oe fai mai le fafine, e ala ona fiafia o le aualii lena e o mea na o maka, aua e tilotilo i luga ae ese le mea la e o ai maka. Ia e faatalofa atu ai i nisi o le tatou atunuu o matou mafuta atu foi nei, ia, i le tatou nuu i Vailele, ese le manaia. o le laufoga fiafia alii. Faafetai foi alii. O le a alii se mea ua ala ai ona e sau ma lou ofu lanumoana alii pe tau lanumoana a o lea e fai le tatou. Se fai sau tala alii lau Afioga. Ia ona o lea e le i taunuu mai tatou mitiafu, ia, o le ala lena lea ua ofu ai le ofu lea. Ioe, e faapena le le manaia o le a o le tausagi mai. Manatua, manatua, o lea na avatu i luga o le tatou polokalame, tautuana, lau ofu lanu mumu, a. E gofie lava le tagata lea e sau pe lagu, pe ese lagalaga, pe i ai se, pe i ai se mea la e pei e ku i le ogatotonu foi. Ia. Faafetai. E mamafa le toto o le vai. Ah, faafetai. Ia. Se i kuukasi, se i kuukasi atu lau live totonu please. Ia, ia ua lelei. Ia, tele o le tatou atunuu, ia lea ua, ia e faatalofa atu foi i le faletua, ia o le afioga i le Faaevagelia Failelei Hala, faatalofa atu i le fetalaiga ia Vaimauga ma le paia o le aiga. Faafetai le mafuta mai Niu Sila. Ia, Pesa Toaititi, faafetai le mafuta mai. Ua red faasoloatoa Niniva ma Punialavaa. Maua le malosi, talimalie. Faafetai lava, faafetai mo faamanuiaga. Ia, faatalofa atu foi i lau Afioga i le Alo Sao, lau Afioga Fuamatu, faafetai le mafuta mai. Aua le o atu ova. O lea e fai mai le Afioga i le Alo Sao, aua le faaevaeva tou mea i ina. E seta atu i alii Seiuli, leaga ai mea e fai ma kapogisa. Ani Isaia, faafetai. Ia, o lea o le a faasolo le tatou live, e le gata i totonu o le tatou faleie, e toe foi mai le tatou live, ia ona toe laulau atu lea o tatou, ua fai si toatele. Faatalofa atu Shane ma le aiga i Aukilani, Niu Sila, alofaaga atu i nei Nelson, South, South Island, faafetai. E, ia, e le o toe mamao ona taunuu lea o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, a o lea o le a faasolo atu le tatou camera, ia se i e silasila foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, lea ua tausagi mai o lo o e le gata i fafo, a o totonu le maota o le galuega. A, o lea la o le a vaatau mai lelei, faafetai le mafuta mai Fareni, Ivana Sapani, a, faatalofa atu foi i le fetalaiga ia Tiaoa Toso Tyrell, manuia le faamoemoe o le afioga ia Pauga Magaia mai le tou live. Faafetai lava uso Simalua Sauni, faafetai uso le mafuta mai. Faafetai lava Puao, 27, Gae Lanumoana mo Kapu Magaia. O, o, e faamalulu atu. O nai ou uso, o nai, nai tapaau ia o si o matou nuu. Pau, fai mai ga e le fiafia laga manatua foi o kama ua leva ona ola i fafo. Manatua o le grape o le lanumoana, a o le, o le blood vaega le, pei la laga o kama e gang bang, leaga a oo foi fai mai, what's up dog? Ia, ia vaai foi papakiu mai le afioga ia ka magaia. Ia, vaai tūlolo malo faatasi mai. Faafetai le mafuta mai lau fetalaiga le tootoo a Tuautu mafuta Fetolai. Ia, fetalai a le uso ia Mika mafuta mai ma le aiga i Niu Sila. Faafetai uso le mafuta mai. Faafetai lau fetalaiga le tootoo. Ia, ia, a Konelio Isaia, faafetai le mafuta mai. I Ronald Elise, faafetai le mafuta mai. Sowina Tuialii, faatalofa atu i si toeaina o Tuaoi. Ia la e alofa mai. Ah, talofa lau afioga Lalosao. Loriana Niueli, faafetai le mafuta mai. Peta Atuao, sole Lefau, malo faafetai. Ia lea ua e silasila mai lau afioga i le faletua lea tele, lea faatoa afio nei mai lava lou alii. Ioe. Aua e te popole o lea e sao lava le mea lea e sau ai le toeaina. Ou te vaai atu o lea e tau masalosalo mai lou faletua alii i le mea lea, ia le Afua Filemu Samuelu Esther Hunt, faafetai le mafuta mai. Meli Gaulua, matagofie le faamoemoe uso. Faafetai ia le uso ia Gaulua, ia alofa tele atu uso. Mafuta mai i Hawaii, i Oahu, faafetai le mafuta mai. Afua Alo i Malo Huku, oi sole faafetai i lau afioga le alii pule o le faleaiga malosi o le Kiko's Restaurant ma le faafetai uso le mafuta mai. o lau Afioga, fia maua se taimi o le tatou polokalame. Pau lava le mea nei te papatiu faatasi ai taua. Ae o le taimi lenei, o lea o le a avatu le tatou live i totonu o le tatou tatou hall. Se i silasila foi le paia ma le mamalu, le gata i Samoa nei, a o nisi o tatou tauaiga. Ia e te tilotilo mai lava oe po o fea lea e i ai le aiga lea e lafo mai ai lau tupe, a o lea e le o i totonu i i. E manaia la le alu atu o le tatou live. Ia e te silasila afai o lea na lafo mai e sau e palota i i ae le o sau, ia e te iloa mai lava i i la e i. Ae afai o lea na e a o lea e sau e fai le matiotioata lea e lafo, ia e a o lea o le a tuu atu le tatou live i totonu, ia e te silasila ma e maimoa mai e nisi e le gata i tapaau o le tatou itumalo, ia a o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o tausagi mai, ia aua le faamoemoe i lenei vaega o le aso. Ia a o le taimi nei, ia tatou back to the studio. A o e maimoa mai pea i lenei vaega o le aso ia i Samoa nei aemaise ia atunuu mamao foi o lo o e maimoa mai ai lenei polokalame e tuusao atu i lou maota ma lou laoa. Ia, o se vaaiga lena i le faatumulia foi o le mamalu o le itumalo, ia aemaise foi o nuu taitasi o totonu o le itumalo, ia o lo o taupati mai ma o lo o faapena ona auai mai e lagolagosua i le faamoemoe foi o le sui faaolioli le Afioga ia Pauga Teumatavui Pauga. Ia, o se vaaiga lena i lenei vaega o le aso, ia ua faatumulia ia totonu o le Maota, ia o lo o nofoia e susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia faapea foi ia tootoo o le tootoo o le itumalo, ia e faapea foi fafo mai o le Maota, ia o lo o faatumulia ia fafo mai o le Maota, ia aua le faatalitaliga foi o le taimi e toai taunuu ai foi ia sa foi o le Taitaifono aemaise le mamalu o le Pati. Ia o se vaaiga lena i lenei vaega o le aso, ae o le taimi lenei, ia o le a maua le avanoa e faatalanoa ai foi ma le susuga i le Alii Pule, ia o le kamupani foi o le LNS, ia i lenei vaega o le aso, ia a o se taimi po o se itula, ia o talitali ai le taimi e taunuu mai ai ia le lau Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia e valaau atu ai i lau susuga i le Alii Pule, ia lea ua mafuta mai i lenei vaega o le aso. Malo le soifua i lau susuga i le Alii Pule o le kamupani a le LNS. Ia, faatalofa atu i le mamalu o le atunuu ua mafai ona maimoa mai i le aso lenei. Ia, ou te iloa o le a le toe oo lava le faatalofa i isi vaega, a o lea ua uma ona lua oo ai i Maafua, ia aemaise lau fetalaiga Oloaga i lenei aso. Ia, e pei ona i ai le faamoemoe i le aso, ia, na ona faapai atu lava i le mamalu o le atunuu i atunuu mamao, le maua ia le toatele i latou i Niu Sila ia aemaise Amerika a. E manaia tele le toatele o tatou supporters ia mai Amerika ia, faapea le motu i Sasae i Tutuila ia aemaise foi nisi o le mamalu o le atunuu o alaala ma papaaao i le motu tele i Salafai. Ia o le faamoemoe lenei a le Vaimauga 1, o le matou sui, ia o le afioga ia Pauga Teumatavui Pauga. Ia o le faamoemoe ua faia i le aso lenei i i Vailele i le hall a le Ekalesia Katoliko. O le faamoemoe la i le aso lenei ia e pei ona i ai le tatou polokalame, na tou maimoa mai i le tele o vaega ia e pue atu. E le i oo le matou pue i totonu o le hall, i le vaega o lo o i ai valaaulia, ia o lo o i ai susuga i faafeagaiga o le itumalo, ia o alii ma tapaau uma o si o tatou itumalo, ia faapea le mamalu o le valaaulia o lo o i ai, ae le i afifio mai ia le Taitaifono ia ma le mamalu o le a le tatou Pati o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tou silasila atu i le vaega lea e i ai ia le kapaka lea avanoa, la e fai mai isi fai mai e gaogao. No. O le plan lea e i ai ua uma ona faataatia uma e le e le Komiti a le Afioga ia Pauga, o tua uma o le o le tatou fale, ma luma o le auala, ma autafa o le hall, o luma i i le mea lea e fai atu ai le matou polokalame, ua faatumulia uma i taavale i le taimi nei e le mamalu o le itumalo. Ia, ae o luma la, ia, o le a outou silasila i ai i le taimi e taunuu mai ai le Taitaifono ia ma le tatou Pati o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le a outou silasila i ai i le matagofie o le o le faakaliga e le itumalo o le vaega lea. Faamanatu atu o le po a nanei o le a fai ai le siva a le Vaimauga 3. O outou uma lava o lo o i ai outou sui i le Vaimauga 3, a feiloai a nanei i le Club 75 po o le 75 e pei ona iloa e le mamalu o le atunuu, o le a fai ai le siva lea i le po a nanei. Ia e toe faia foi le siva ma le afioga ia Nonu i le RSA fatu o taulaga taeao. A e ke i ai a oloaga i le e le misi. Ia o le lagolago lava ia e pei ona i ai i le faataunuuina o le tatou faamoemoe. Lavapapale mai pea le mamalu o le atunuu, ia o faagasolo atu ia tatou fuafuaga i lenei aso. Ia mai ia au nei o le pule a le LNS, ia ou te iloa o le lagolago lava i lenei faamoemoe. A Oloaga, o le o le vaega lenei a Oloaga, ia o se o se fetalaiga ia Oloaga, ia o le le volunteer a. E i ai lau fesili e fia fai atu i lau susuga i le Alii Pule, a. O le maitaulia o le Vaega Faaupufai lea o lea e lagolago ai lau susuga i le Alii Pule, a. O le a se lagona ina ua e tau toai taunuu mai i eleele foi o Niniva ma Punialavaa i lenei taeao i le faatumulia foi o le eleele i nei i le Maota o le Galuega? Pau lava lea le mea na ou fia vaai ai i le aso lenei, e iloa lava i le aso lenei ia le ia le se leai e le o le iuga ae tatou te iloa ai sina ata faataitai leaga o lea e pei foi ona silafia i si tatou afioaga ia e le o nisi foi le tamomoe e faatasi ma si tatou sui ia ae o le tatou road show po o le faamoemoe i le aso lenei ia e tau maua ai sina ata faataitai o le tatou faamoemoe o le a alo atu ai i le aso 29. Ia, ae o le isi taimi ia o le a faapea ona oo atu le tatou cameras i totonu e faailoa mai ia nisi vaega. Pe i se isi vaega e toe fia malamalama ai le. Taga i se isi taimi mulimuli ia toe maua se avanoa i lau susuga i le alii pule. Ia, ae momoli le agaga faafetai foi i le susuga i le alii pule ia mo le avanoa foi ua faaavanoa i lenei vaega o le polokalame, i lenei vaega o le aso. Ia aua foi se nofo silafia foi ma se faafofoga mai foi a le paia ma le mamalu foi o alo ma tama fanau a le itumalo o lo o faafofoga ma maimoa mai ia i atunuu mamao. Ia o se tala otooto atu lena i lenei vaega o le aso i le susuga i le alii pule le afioga ia Leota. Ia faafetai ai i le susuga i le alii pule. Ia mo i latou foi o lo o faapena ona moli mai feau tusitusia foi i luga o le tatou polokalame ma le tatou live, ia, ia tautuana le tatou gagana foi lea e faaaoga i luga o upega tafailagi faamolemole, ia tatou iloa lelei faaaoga le gagana foi lea e tatou te e le maua ai se feeseeseaiga i le va o i tatou ma uso ma tuafafine. Ia ae le gata i lea, ia o le nofo fealofani ai o tatou aiga i Samoa nei aemaise o atunuu mamao. Ia ae momoli mai ou alofaaga ia i nei i le tatou itumalo. Ia o lea o lo o manuia ia i le tatou itumalo i lenei vaega o le aso, o lo o vaaia le sulu malosi o le la, ia o lo o faapena ona matagofie le tulaga o le tau i lenei vaega o le aso. Ia, e i se mea. Ia, e toe faamanatu atu lava ia tatou sponsors i le I le aso lenei, ia, o lo o i ai le Malo Lava Rentals. Ia, e faafetai atu foi i le Afioga i le Alii Pule, Leota Tolouli, ia, ma le vaega a le Malo Lava Rentals. A faapea e manaomia ia se taavale rent, ia, pe a faapea e te malaga mai nei Samoa, ia, po o lo o i nei foi Samoa, faafesootai le tatou Malo Lava Rentals, ia, o lo o faafesagai ma le Falesa Ekalesia Iesu Keriso o lo o paia o Sagata i nei Laulii. Ia faamanatu atu foi ia le matou auaunaga o lo o i ai pusa maliu, taavale maliu, ia o taavale oka, ia ma vaega uma lava. Ia a faapea e manaomia se pusa maliu, ia pe hire foi se pusa maliu po o se taavale maliu mo oe, ia po o se tasi foi o le aiga ua i ai le valaau paia a le Atua, ia faafesootai mai au i le Facebook ia po o numera o faapea ona i ai i luga o le matou page. Ia faafetai Oloaga mo lenei aso o le a taatia atu se i faauma le lua galuega mafoa. Ia tatou toe feiloai ai lea i le faaiuga o le tatou faamoemoe i lenei aso. Ae manuia lava lau maimoa mai Samoa, ia faapea le matou Vaega Faaupufai a le FAST Party ia i so o se vaega o le lalolagi, ia aemaise Samoa nei. Alofa atu, vote fast, vote for Pauga Teumatavui Pauga. Faafetai. Ia, o se maimoa maiga i le mamalu foi o le atunuu, aemaise lava i le itumalo Vaimauga 1, ia o lo o maimoa mai i lenei vaega o le aso, o lo o faia i le nofoaga o le Ekalesia Katoliko i Vailele. Ia o i lo o faapena ona tapuvaetasi mai uma i ai le itumalo, ia aua le faamoemoe foi lea o le faalauiloaina o le afioga i le sui faaolioli ia Pauga Teumatavui Pauga, ia aua ne i galo, ia tatalo mai foi le faamoemoe ia aua ne i i ai se fili foi, ia aemaise foi ia o lo o taumafai mai foi le alii o le lalolagi, ia e faapena ona lepeti foi le faamoemoe i lenei vaega o le aso, a ia manuia tele lau faafofoga ma lau tapuaiga i lenei vaega o le aso. Alofa tele atu. Fai mai ua tena tonu mai pea i le fono e fanoanoa e fanoa le loto e fai mai ua tena tonu mai pea i le fono. Ia, o le taimi nei, o lea ua faaaoga uma luga o le tatou street, ia e paka uma ai tatou taavale, e le gata i le isi tuala, ia o le isi tuala, ia a o le alu lea nai, sole, kama lea, shh, e alu ngai auala. La atu lena i luga o le tatou auala i nei e Nineva ma Pulialavaa i le afioaga o Vailele, faatumulia. Ah, ona o luma o le, o le, o le maota o le galuega, o luma o le maota o le galuega, lea ua faaavanoaina, aua le afifio mai ma tala mai aao, a o, ma, a, mo le tatou Vaega Faaupufai. A o luga lava ia o le alatele i le taimi nei, ua matuai faatumulia. I lau silasila mai, e le gata i le isi itu, ia o le itu lea i le alu foi agai o i Laulii ma le faapena, oka, O le agaga faafetai lena o le tatou polokalame i le aso, le tausagi mai a le paia ma le mamalu o le itumalo fai faafetai. Ia, silasila atu i le itu lena i le alu agai i Letogo ma Vailele, ia, luma o le faleoloa Taitogalu, ia o le faasolo, a o lea ua faaavanoaina totonu o le tatou tatou malumalusa ma le ma le pakaga, aua le afifio mai o le tatou Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Mo le silafia, o tatou pasi, ia e le gata i lea o taavale a le tatou Vaega Faaupufai, e matuai tele lava. E te silasila i le taimi e afifio mai ai le tatou Vaega Faaupufai, e faatumulia atoa le tatou pakaga. A, o le mea la lena o lea e faaavanoa ai lava ia le pakaga i totonu i luma tonu lava o le malumalusa, ia ona o le afifio mai a le tatou Vaega Faaupufai, ia, ia a lea ua mafuta atu foi nisi o tapaau, o tootoo o le tatou itumalo, o le fetalaiga ia Vaimauga, o le afioga ia Leota, ia o le afioga ia Paepae, ia o o le afioga ia Toloa, ia lena ua faafetai tausagi mai a le tatou nuu, e le gata i tatou itumalo i tapaau ma aiga e support foi le tatou faamoemoe i lenei aso. A o se vaaiga lena i tatou faamoemoe i le aso, ua matuai faatumulia lama Vailele nei, ona ua galo ona aumai le tatou le tatou vaalele camera, le tatou drone. A o le se vaaiga lena i nei Vailele i le taimi lenei, ua matuai faatumulia le gata i luga o le tafaala, ia a o o luga o le tatou auala i so o se itu o le e matuai faatumulia i le afifio mai ma tala mai aao o le tatou atunuu, le tatou vaega, le tatou supporters, ia lena. A ia nisi na o tamalii ma faleupolu o le tatou afioaga, ia. Ia lena, e toe, o lea o le a taumafai le tatou live, ia o le a avatu loa totonu o le tatou Maota, o lea o le a matou faatasi atu totonu o le Maota, ia e logo puialii mai se i e silasila, aua o lea te, na o fafo lea e te silasila mai ai i le taimi lenei. A o lea la o le a alu atu le tatou live totonu, se i e silasila mai totonu o le tatou, tatou Maota, ia i le mea o lo o afifio ai ia tapaau ma aiga o le itumalo, aemaise o lau vaega supporters and fast i le taimi nei. Fai mai ua tena. Ia, e toe faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi, ia, i lau faasausauga i luga o peau galugalu o le ea, ia, o lo o taumafai lava le tatou vaega a le vaevaga a le tatou FAST, ia, e logo puialii le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ia, mo le silafia, ia, o lea ua oo mai le tatou live i totonu o le Maota. O se vaaiga lena i totonu o le Maota o le galuega i nei i le malae i Niniva ma Pulialava, ua faatumulia i le paia o tapaau ma aiga o le itumalo. Ia, o le silasila atu lena i totonu o le tatou hall atoa, ia, o se vaaiga lena i totonu o le tatou hall i le taimi nei, ua matuai faatumulia lava le tatou itumalo e tusa ai foi ma le tatou polokalame i le aso. Ia, e faatalofa atu ai i tatou vaega o lo o maua mai, lea foi o le a tatou toe foi i tatou komeni, ia, e faatalofa atu ai. Ia, Saito Lilo, malo faafetai le mafuta mai. Maletina Fuimaono, faafetai le mafuta mai. Letisia Tafea Matausala, Alaitusa, malo faafetai le mafuta mai. Katerina Leota, faafetai le mafuta mai. Maria Smith le Uluai Alii, faafetai. Fareni Ivana Sapani, faafetai le mafuta mai. Wenona Vainiu Amosa, faafetai le mafuta mai. Ia, tofa mamao, Auapaau, faafetai le mafuta mai. Ia, o se silasila atu lena i le tatou, faafetai le mafuta mai. Ia, sole. Ia, aua le popole, ia, o lo o tatou faatalitalia pea, ia, o nisi o, ona ua tau delay tatou faamoemoe i le anoamaa a lua, ia, o le ala lena ua faatuatuai ai. A o lea ua amata ona taunuu mai nisi o le tatou, se taimi foi e le o toe mamao, ia ona faalogologo lea o le paia ma le mamalu o le tatou aofia, ia, i le tatou live a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, a o le taimi nei, ia, o lea e gasolosolo mai le paia ma le mamalu o le tatou itumalo e tusa ai foi, ia, ma le faamoemoe i le aso. Faatalofa atu tatou fetalaiga ia Ailolo Aukuso, faafetai le mafuta mai. Poni Puao, Nifae Sefulu, no sound please. No sound. You're so kind, humble and clean hearted. Vaelupe Tauala, you're so kind and humble and clean hearted person. Love you and your faletua and family. Faafetai mafuta mai. Le au moana, le atu, maualalo, aloina, faafetai le mafuta mai. Vaelupe Taula, faafetai le mafuta mai. Liaina Welese, malo faafetai. Molesi Vaoga, faafetai le mafuta mai. Manuia Swanky, faafetau mo le lai, faafetai mo le lai, faafetai. Faafetai, faafetai tele. Pati Salatielu, Mea alofa Ioasa, faafetai le mafuta mai. Tele Lagavale, thank you for watching. Faitala F Liga Leiataua, faafetai le mafuta mai. Sami Faifua, Meli Gaulua, faafetai le mafuta mai uso. Mea alofa Ioasa, ia lena, le silasila atu i le tatou aofia lena o lo o mafai ona e le gata i fafo a o totonu o le tatou Maota ua faatumulia le Maota o le galuega i nei i le Pope, le Ekalesia Katoliko, ia o se vaaiga lena i le aso lenei. Ia, tausagi mai lava. O lea lava e gasolosolo mai. Ou te iloa o le majority o le tatou Vaega Faaupufai ma le tatou itumalo, o lea ua popo i malae i Niniva ma Punialavaa. Ae ou te iloa o le toatele lea e faatalitali ona o la e matamata i le tatou live a tatou Vaega Faaupufai, ia ona o lea lava matou te matamata atu foi, ia o la e fai faaaloaloga ma itu e tusa ai foi ma le tatou faa-Samoa. A o le taimi nei, o se silasila atu lena a le tatou paia o le tatou atunuu, ia, i se i le tausagi mai o le tatou itumalo, aiga e lua ma le nofo a Tula o le Fale Vaimauga, ia, e support foi le faamoemoe, o le gata i totonu o le Maota, o fafo ane o le Maota, ia, faaatomulia le paia o le atunuu i le taimi lenei i le tatou faamoemoe. Ioe. E aua ne i galo, like and share le tatou polokalame. ia e logo puialii ai foi nisi o le mamalu o le tatou itumalo o lo o mafai ona mafuta mai so o se tafa o lenei lalolagi. Ia mo le silafia i latou faatoa mafuta mai tatou live, ia o lea tatou te live tuusao atu i nei i Vailele, ia, le afioaga aua le falefia o alii ma le gataiala, ia, mamalu ia Saleupolu. Ia, o lea la matou te mafuta atu ai nei, ia, i Niniva ma Punialavaa i le taimi nei. A? Manaia kala. Ia, ao. E lagona le fiafia i le taimi lenei. A, o le agaga fiafia le taimi lenei, o le tausagi mai a le tatou itumalo. E i ai ma le au fia momoe ma le ia lelei. E mai le isi, mai le isi kāigu lea i lau vai. Ia, lena ua maimoa mai le tatou atunuu e tusa ai foi ma taumafai atu o le tatou Vaega Faaupufai ma le tatou live e logo puialii lo outou paia ma le mamalu e tusa ai foi ma le tatou polokalame i le aso. Ae o le taimi lenei, o lea ua vaaia le afifio mai, le tausagi mai a le tatou itumalo, ia e tusa ai foi ma le tatou polokalame i le aso. Ia, e le gata foi la le tatou live lea e avatu, ia ae tele foi nisi o alaleo o lo o taumafai atu e avatu ma lipoti atu le faatumulia pei ona e silasila mai ua le gata i le tatou pakaga i luga o le tatou auala ma ia a ua faatumulia le maota o le galuega i nei i Vailele a i le afio mai ma tala mai aao o le paia ma le mamalu. Ia mo le silafia o le tatou live na ona taunuu lava o le tatou Vaega Faaupufai ona tatou faatofa loa laia, ia ae lafo atu le tatou ma le afioga ia Salevalasi, le afioga ia Letuala. Ia lau afioga Letuala, se i fai sinau faamatalaga laitiiti e tusa ai foi ma lenei aso ma le a se silasila a lau afioga i le tausagi mai a le paia ma le mamalu o le tatou aofia, e le gata mai Fagalii, Vailele, ia a o le Togo ma Laulii, ia a o nisi foi o tatou supporters ua le maua. O le a se silasila a lau Afioga i lenei aso ma le tatou faamoemoe? Ia, faafetai atu i lo outou faatalimalie, fai lava lou fofoga ma fofoga o le polokalame, aemaise o le ala lea tuusao atu i Punialavaa ma Niniva. Ia lava. Matau atu i le lolofi mai o le mamalu o le itumalo, aemaise foi o le atunuu. Ia, vaaia lava le taupati mai ma le sagisagi fiafia, aua lava lenei aso tupoina ma le faamoemoe e pei ona i ai le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Momoli atu foi le agaga faafetai paia i afioaga taitasi, aemaise foi o i latou lagolagoina lenei Vaega Faaupufai. E momoli atu alofaaga, faapea foi ia tama fanau o tatou itumalo, aemaise o si o tatou nuu pele o Laulii o lo o tapuai maimoa mai i atunuu e mamao i so o se tafa o le kelope. Ia, agalelei atu le Atua. Faafetai tapuai, faafetai nofo tatalo. Ia matou faia nei avea pea i matou ma sui vaaia, ia matou te omai e lagolago le tatou sui aua le faalagamaea a Samoa ia ma upufai o le tatou Malo. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo, malo faafetai. Ia, le Afioga ia Salevalasi po o le Afioga ia Leituala, ia faatasi mai foi i lenei vaega o le tatou polokalame, ia, aua le sona finagalo malamalama, aua lenei taimi, ia, e le galo foi le tatou sponsor malosi o le tatou LNS Funeral Service, ia, maua taavale maliu, tatou pusaoti, so o se mea lava e maua le fale kapolegi, maua le tatou nofoa ma le laulau, faafesootai le Afioga i le Alii Pule. Tatou telefoni o lo o luga o le tatou polokalame, ia faafesootai. E le suegata le mea la e i ai le LNS Live. Na o lou afio atu lava i Laulii Shopping Centre, faafesagai Frankie's e le isi le itu agavale, DMC ma le moa e te maua so o se mea. Maua faleaiga vela. Ona e tau loa lea le tatou vaega o le tatou aufaigaluega laufofoga fiafia ma le alii pule o lo o masalosalo ai lou mafaufau. Ioe, le alii pule aulelei le afioga ia Leota Junior Liumusu, maua le faamama avega pe afio atu ma tala atu aao. Ia e le gata i lea, afai e te sau ua palapala lou sa, o lo o i ai le matou car wash e faamatagofieina faaiila e oso atu ai foi tonu i si ou manamea. Afai foi e le o i ai ma sau spare, e te oso atu matua e napa le mea, a, ila faasoloatoa, a, e faapena. Ia, e le gata foi lena, afai o lea e tau sailia sau taavale, ia, aua ne i galo le tatou LNS oka taavale, e mafai ona oka lau taavale, totogi le afa, oka lau taavale, taunuu lau taavale i Samoa, ona totogi faauma lea o le rest, ae avatu lau taavale. Afai la e te sau e avatu lau taavale ae totogi le afa ae leai le isi afa, e kipi afa lau taavale ae avatu. Ia, o auaunaga lena a le tatou LNS. Ia, e le suegata, e le tua le anoamaa pe afio mai i le maketi a Laulii, ia, faafesagai ma le ma le tatou Frankie's, ia afio mai ma tala mai aao, le gata foi lea, e faafetai atu ai i le tatou Malo Lava Rentals, o le tatou sponsor malosi. Ia, afai e saoilia sou sa, ia afio e vaai le afioga ia Leota. Tasi foi lea o le tama, o le tama lea ia Leota e ona le pisinisi lea, e nofo i Amerika. Ae tau masalosalo leaga o le suafa Leota e tau masalosalo i ai au. E le gata i le boss i luga i le tatou LNS, ia o le boss foi o le Malo Lava, ou te vaai lava, pei e i ai lava le teine lea e vaveai e le afioga ia Leota i inei. Ae aua ne i galo, afai o sailia sau rentals, ia faafesootai le tatou Malo Lava Rentals. O lo o i ai foi le latou online e mafai ona e book, e mafai ona latou pikiina lau taavale ma momoli atu i le tatou malae vaalele. Na o lou valaau sau lava faatalofa, aua ne i galo e tip le tama lena e alu atu ma lau taavale. Ia e faapena ona faatalofa atu i lenei vaega o le aso. E faafetai ai foi i tatou sponsor ua mafai ona e maimoa mai i le tatou itumalo, e le gata i lea o mea o le a tutupu ma mea o lo o tutupu i totonu o si o tatou nuu, o le tatou auaunaga o lo o sponsor malosi e le LNS faapea le tatou Malo Lava Rentals. Ia, mo le silafia, e manaomia lava lau lagolago, sau like ma sau share, ia e fesoasoani ai foi i le tatou subscribe i le tatou channel, LNS Live, ia mo le logo puialii o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia mo mea po o a mea o le a tutupu ma mea o lo o tutupu, e te maua uma i luga o le tatou, ia ma mea uma ua uma ona tupu ae le i tupu, ia o lo o maua maua uma i le taimi nei. Ae e faatalofa atu ai la i nisi o tatou paaga. Faatalofa atu i lau Afioga le Tuiaitu, lau Afioga Taalasani Tuilagi, mafuta mai i Ausetalia. Faafetai le mafuta mai i lau Afioga ma le, ia, malo le onosai tatou itumalo, o fai se kala malie faanonofo filemu lava, le fai faalogologo solosolo, alofa atu. Tala Sivaa, malo Afoa mo le onosai. Sofia Petelo Simone, faafetai le mafuta mai. Uela Uela Uso, talofa Uso Iosua, ia, e vai. Kama, kama sese a ia i Okalagi. O lea e faaevaeva mea a le aualii ia i ia e le, ae le fai matufa mai se i mamimiki maua ia ma le, ma le, ma le susuga i le, ma le afioga i le tiakono. Ioe. Ia, e avea foi la lenei taimi, o mea faapenei, a tatou le faatalofa foi i le aukuka, e le mafai ona faatalofa atu i le aukuka. Faatalofa atu i le tuafafine ia Lila, Tagaloa ma Tagaloa, ia aemaise le faletua ia Cessna ma le mamalu o le aukuka. Fai ma vaai mai i le au live, fai ma aumai le vai malulu, ioe, faasolo mai, ioe, afai o a ni mea uma o totoe ina faasolo mai ua amata ona iva le tatou mafutaga. Ae faatalofa atu, ia, aua le faamamafa tou lima i.